Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, ɛ nɛr mal wëë kä naath diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ 6 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ diec ni SSPDF tin te rɛy wec kä Nasir. Banɛ tin ci kɛn kɛ lat rɛy dhuaaran, tëë ci kɛn kɛ lat pan kɛ cäŋ kä 5 kä pay 6 ruɔ̱n 2025, banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Lo̱n ɛmɛ cärɛ kɛ update, kɛ ɣöö dee kɔn ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi dee kɔn kɛ liŋ. Ɛ ca lat do̱n ɛnɛ kɛ cäŋ dɛr pan kɛ cäŋ kä 5 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Ca lat ɣöö ci dec ni tin te rɛy wec kä Nasir la SSPDF kɛnɛ dec ni Uganda cikɛ wä kä Mandɛɛŋ rɛy wec kä Nasir. Kɛn dec ni cikɛ jiɛn rɛy riak kä Nasir cikɛ wä kä Nyariɛw wi̱i̱ Kiɛɛr cikɛ thɔrbiɛl ko̱o̱t tin di̱t ci kɛn ŋä naŋ ɛn wi̱ni la thɔrbiɛl ta̱ŋni kiɛ tin cual kɛ wulini. Nɔ ci kɛn Mandɛɛŋ ci kɛn ɛ bok kɛ dec mäcni ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Alo tekɛ kui̱ yiëër ku nɛy ti kɔ̱kiɛn kukɛ lɛ ti kui̱ yiëër. Kukɛ naath ɛ bok cikɛ rɛy cieŋ bok ɛlɔ̱ŋ kui̱ yiëër gua̱a̱th ɛn te gaat thi̱n kɛn mɛn. Mi guic kɔn kum Kiir Mayardit la di̱n tin kɔn ti te rɛy kä Nasir ci kɛn ɛ thi̱n lɔr ɛ baŋ. Nɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th mi ti naath thi̱n ɛ tämɛ rɛy wi̱c kä Nasir la kɛn ɛ wä thi̱n bi kɛn ɛ wä bok. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö bi naath bikɛ puɔ̱t kiɛ bi naath woc ɛn wi̱nɛ mi ci naath bi thiek kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn dual kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ dɔ̱ŋ bikɛ cieŋ kɛ jɛ rɛy riak kä Nasir kɛnɛ Burɛ Biey. So nɛmɛ ɛn tämɛ, no̱o̱ŋ ɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛ rɛy dhuaar Nuääri kä Nasir ca jakä gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn la gua̱a̱th ko̱rɛ kɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk thi̱n. Mi gui̱n Kiir Mayardit thilɛ mi lät rɛy dhuaaran lät ni destruction ala ɣöö nyuɔ̱n ni dhɔran yɛrɛ ni dhɔran ci ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi go̱o̱rɛ ni ɣöö bi te dhɔran kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri. Ɛnɔ kɛn dec ni diaal ɛ ti kɛ ɣöö kui̱ yiëër kɛn kui̱ yiëër, bokɛ ni Mandɛɛŋ lɔr ɛ baŋ. Ala kukɛ na lɛ jiöör kɛ dec ti di̱t ŋäc kɔn ɛn ɣöö dibap mi ca nöŋ wi̱i̱ yiëër ku na lɛ luɔt wi̱i̱ yiëër dɔ̱diɛn ala kui̱ yiëër dɔ̱diɛn kɛ kui̱ yiëër kɛnɛ kui̱ yiëër. So nɛmɛ bɛ jɛ bä mɛ ci ɣöö dee na moc kɛ dual but dee kɛ na näk. Of course näk kɛnɛ na kä ba yɛ kulɛ lɛl in tämɛ. Nuɛr banɛ yɛ lɛl i̱di ɛn ɛmɛ duŋ ja̱a̱n nɛmɛ mi te rɛy wec kä Nasir ɛn mi cɛ ku tuɔɔk ɛn ɣöö la kɛn kɔn bi na bä kui̱ yiëër kɛnɛ kui̱ yiëër mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn tämɛ ci na bi lɛ puak thok yiëër bi yiëër bɛ cua̱r dundiɛn thilɛ bun bi lɛ ja̱l kɛ thok yiëër. Nɔ alo ci Nuɛri in tämɛ ca dhɔriɛn ca jɛ mac a ja̱a̱ŋ nɛmɛ bɛc cɛ lo̱ŋ mi bɛc bɛc ci mi dee lar ɛn ɣöö mi thia̱k mi bɛc bɛc go̱o̱rɛ cär ti di̱t, ɛn mi ca no̱o̱ŋ in tämɛ, Kiir Mayardit, kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ tin kɔn tin te rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Nasir. Kɛ thuɔ̱k ri mëë ca̱ŋ ɛ canɛ warning canɛ liŋ kä jiɛc ɛn bo̱r ɛn ɣöö jiök kɛn dec ni SSPDF ɛn ɣöö jian rɛy wec, jian rɛy wec kä Nasir, cua rɛy wec kä Nasir. Kɛ ɣöö nhial bɛ ben. Nhial mi bɛ ben thɔrbiɛlikun ci kɛn bi ja̱l. Kɛ ɣöö lo̱k yɛn ɣöö dɔ̱ŋ banɛ gaak kɛ gua̱a̱th ɛn bëë derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee yɛn jiɛn. Diɛw jɛ la kɛn message ɛ gɔ̱r kɛn jiɛc ɛn bo̱r. Ɛ nyɔk mɛn dɔ̱diɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛn cɛ ŋa̱c ɛn ni ci dec ni cikɛ rɔ̱diɛn bar rɛy rɛ̈ɛ̈ kɛnɛ, tëë ci rɔ̱diɛn kual. Tëë ci wä kä Akobo. Cikɛ wi̱i̱ni kiɛn dec ni tëë kɛn ca kɛ kɛp, lo̱c cikɛ dec ni bä. Duundɛ ya kɛp ca naŋ nhiam ko̱r. Mɛn tämɛ nɛy ti kɔn ti tekɛ Nasir ri̱wdiɛn cikɛ dec ni ka̱p ni kɛ buɔ̱m. Mi tëë gua̱a̱th mi dee rɔ̱diɛn kual kɛ jɛ dee rɔ̱diɛn kual. Cikɛ mëë cia ŋa̱c kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw ti pay wee. Dec ni 30 kiɛ 60 ci rɔ̱diɛn bar kä Nasir kɛ tha̱a̱ŋ dec ni kä Burɛ Biey. Ɛnɔ cikɛ wä dhɔrikiɛn. Kɛn nɛy ti tɔ̱ kɛ dec ni ja̱a̱nɛ. Kɔ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö gua̱a̱th ɛn mi ben bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nhial ɛn tämɛ wä ni jɛn kɛ ben, kä piny bɛ wä kä tɔt. So wä dee kä tɔt bɛ bɛc kɛ kɛ mɛth. A jɛn kuël ɛn ɛn tämɛ naŋ kɛn thɔrbiɛlikiɛn wi̱i̱ yiëër. Wä kɛ na buk ɛ nan ciɛ dɔ̱ŋ tɛm bi gɔaa kɛ kɛ. No, cɛ rɔ bi luɔt kɛ. Nɛmɛ derɛ update, kɛ ta̱a̱ dec ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir ɛn ɣöö ci kɛn Mandɛɛŋ ci kɛn ɛ bok pan. Kɛ jɔmɛ ca lat thilɛ mi ca lat kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ mi cikɛ na moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ mi cikɛ na näk ka̱n ɛ lat ɛn ɛmɔ. Ca lat ni jɛn ɣöö dec Kiir Mayardit SSPDF ci kɛn ɣa̱li tin te rɛy wec in wi̱nɛ mi ci kɛn kɛ bok kui̱ yiëër. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛl ɛn ɛ banɛ jek mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.